A'r ddwy gyntaf i ddawnsio ar y don ydy Carys a Lowri o Landysul. Y ddwy yn disgyblion yma yn Ysgol Bro TV. Gael ei hyfforddi gan Eirian Jones. Mae'r gwyliau'n gorffen heno, ond mae siawns gan bawb i ddawnsio dawns y don cyn dweud nos da. Dired raw ar hyd y rewin, hebio'r te di barti wedyn. Mae hi'n hwyr ond der mwynha. Mae gitar a goffer taro yn y gan o'r creigiau heno. Drwm a bas yw storm y bai. Mae pardi'n llenwi'r llanw ac mae golau disgo'n galw. Mae hi'n hwyr ond rhaid mwynhau. Deri draeth y wyn hamddenol, deri esgus nad yw'r ysgol fory'n cychwyn. Ond yn cae, dired roed yn oedd o hyderus i anwylo'r tywod melys. Mae hi'n hwyr, mae bryd mwynhau. Law yn llaw ar sir o'r lleiad, yn yr hwyl sy'n rhewi'r eiliad. Ni ddaw neb i'w eiddina. Iawn, mae'r gwyliau'n gorffen heno, ond mae siawns gan bawb i ddawnsio dawns y don cyn dweud nos da. Nes ar y llwyfan, Martha Harris o Hale Seni a Sophie Jones o Landeilo. A chredwch neu beidio, dyma'r tro cynta i'r ddwy yma ganu efo'i gilydd. Mae'r gwyliau'n gorffen heno, ond mae siawns gan bawb i ddawnsio dawns y don cyn dweud nos da. Dired raw ar hyd y rewin, hebio'r te di barti wedyn. Mae hi'n hwyr ond der mwynha. Mae gitar ac offer taro yn y gan o'r creigiau heno. Drwm a bas yw storm y bai. Mae parti'n llenwi'r llanw ac mae golau disgo'n galw. Mae hi'n hwyr ond rhaid mwynhau. Deri draeth y wyn hamddenol, deri esgus nad yw'r ysgol fory'n cychwyn. Ond yn y cae, derend yr oed yn oedd o hyderus i anwylo'r tywod melys. Mae hi'n hwyr, mae bryd mwynhau. Law yn llaw ar sir a lleiad, yn yr hwyl sy'n rhewi'r eiliad. Ni ddaw neb i'w eiddina. Iawn, mae'r gwyliau'n gorffen heno, ond mae siawns gan bawb i ddawnsio dawns y don cyn dweud nos da. Ac yn cloi'r gysadleuaeth yma, Beca ac Elan o Gwm Man. Mae Beca mynd i Ysgol Bro Myrddin ac Elan i Ysgol Bro Pedr heddiw yn Llandysul. A'r wythnos nesa yn Eisteddfod y Ffermwyr Ifanc. Mae'r gwyliau'n gorffen heno, ond mae siawns gan bawb i ddawnsio dawns y don cyn dweud nos da. Dired
ar hyd y rewin hebio'r teid I barti wedyn Mae hi'n hwyr ond der mwynhau Mae gitar a goffer taro yn y gan o'r creigiau heno Drom a bas yw storm y bai Mae parti'n llenw i'r llanw Ac mae golau disgo'n galw Mae hi'n hwyr ond rhaid mwynhau Derid yr oedd y wyn hamddenon Deri esgus nad yw'r ysgol Fory'n cychwyn ond yn cael Dyr oed yn oedd o hyderus Yn wylo'r tywod melys Mae hi'n hwyr, mae'n bryd mwynhau Law yn llaw ar sir a'r lleiad Yn yr hwyl sy'n rhewi'r reiliad Ni ddaw neb i'w eiddyn na Iawn, mae'r gwyliau'n gorffen heno Ond mae siawns gan bawb I ddawnsio dawns y don Cyn dweud nos da Gaynor Roberts oedd yn beirniadu hon yn ei gosod nhw yn y drefn yma. Beca ac Elan Cwman yn drydydd, Martha, Sophie, Llandeilo a Phonseni yn ail, ac yna Carys a Lowri. Llandysil, mae pobl Llandysil wrth I bod a llongyfarchiadau mawr i'r ddwy ohonyn nhw. Dwch i fynd gefn llwyfan I weld sydd hwyl sydd arnyn nhw efo Tristan. Carys, Lowri, Carys. Llongyfarchiadau mawr. Y ddeuawd gerdant feddigol. A'r tro cyntaf erioed I chi gystadlu yn yr ŵl gerdant. Dwi'n iawn yn dweud hynny. So ni byth wedi cystadlu. Be nath ysgogi chi fynd ati Lenny ta? Dwi'n meddwl achos bod yn Llantysil. Achos merched Broteifi, chi? Di cael ysgol Newis Bon. Ie, ni'n lwcus iawn o fe. Yn dydach chi fed? Di dod yn ail yn yr yrdd, eleni. Be nathoch chi yn ychwanegol ta I fynd ar wobr gyntaf? O'na, ddech chi gweithio'r un peth yn fwy neu gilydd erbyn yr wyl? Na. Llai o practis. Llai o marfer? Ie. Dwi'n gwybod sut mae hynny'n gweithio. Gen o'n lleol? Llongyfarchiadau mawr. Carys, Lowri a Carys. Dwi'n iawn yn dweud. Da iawn chi. Diolch.